Iha ami-nia sorin membrus Komité Sentrál, Señór Rogério Tiago Lobato, ne'ebé sei hamutuk ho ita atu esplika di'ak liután kona-ba perspetiva tanbasá Partidu Fretilin hamosu polítika ida-ne'e atu bele fó onra ba membrus Partidu Fretilin ne'ebé fó ona kontribuisaun másimu ba país ida-ne'e. Kalan di'ak ba Señór. Boa noite, boa noite. Uluk nanain ami-nia parabéns ba ita-boot, tanba hetan ona kondekorasaun, rekoñesimentu profunda husi Partidu Fretilin rasik. Señór Rogério Tiago Lobato nu'udar membru Komité Sentrál Fretilin, oinsá ita-boot nia perspetiva rasik ba polítika ida ne'ebé hasai husi Partidu Fretilin, hodi fó rekoñesimentu ba membrus Partidu Fretilin ne'ebé fó kontribuisaun másimu ba prosesu tomak? Bom, primeiru, uluk nanain ha'u hakarak dehan fó obrigadu para oportunidade ida-ne'e. Tanba ha'u bele ko'alia ba públiku Timor-Leste tomak, ba militantes Fretilin nian hotu-hotu. I tuirmai ha'u hakarak dehan katak oras ne'e ha'u la'ós membru Komité Sentrál Fretilin ona. Ha'u rasik mak husu atu sai husi Komité Sentrál para fó fatin ba ema seluk. Naturalmente ke hanesan militante Fretilin, primeiru ha'u hakarak dehan katak 40 anos ne'e tempu ida ke naruk iha ema ida nia vida. Iha povu ida nia vida ladún naruk. Kuandu ita ko'alia ba povu, ita ko'alia ba tinan 200, 300, 1000, ne'e maka ita sukat idade, ita bele dehan katak tempu naruk. Maibé, iha ba ema ida nia vida, 40 anos, ne'e tinan ida ke naruk tebes. Ita bele dehan katak, sira-ne'e bele moris to'o 70 anos, 80 anos, entaun metade da idade ne'e, metade do tempo ne'e, ita, ne'e tempu ida naruk tebes ba ema nia vida. Klaru ke ha'u hanesan militante Fretilin, ha'u apresia jestu ida-ne'e husi partidu, porque importante ba partidu polítiku, para ema hotu atu bele fiar nafatin, é atitude de rekoñesimentu ba ema sira ne'ebé kontribui ba luta ida-ne'e. Ita haree ba país sira seluk ne'ebé halo funu naruk, hanesan Angola, hanesan Mosambike. Sira fó atensaun tomak ba ema sira ne'ebé hanesan dehan antigos combatentes, veteranus. Sira halo rekoñesimentu, i bainhira sira halo rekoñesimentu, sira mós fó mós pangkat ida. Para hodi hatudu katak rekoñesimentu ne'e la'ós ho ibun tutun de'it. Tenke liuhusi jestu ida institusionál, entaun, se fó pangkat ida-ne'e, quer dizer que ema ne'e, nia iha Forsas Armadas, nia iha pangkat ida. Ne'e ha'u sente katak primeiru pasu ke Partidu Fretilin hola, i ha'u hein katak ho tempu governu ne'ebé de'it mak kaer ukun iha rai Timor tenke haree ba dehan rekoñesimentu ne'e tenke iha mós ekivalénsia iha patenteamentu. Señór Rogério Lobato, karik oinsá tuir ita-boot nia haree sentidu loloos husi kondekorasaun ida-ne'e ba membrus sira ne'ebé fó ona kontribuisaun durante hamutuk ho Partidu Fretilin? Deskulpa, mas maske oras ne'e ita-boot la hamutuk ho Partidu Fretilin. Lae, ha'u hamutuk nafatin ho Partidu Fretilin. Ha'u dehan katak ha'u la'ós membru Komité Sentrál, ha'u mak husu duni atu sai. Ha'u la'ós husik Partidu Fretilin. Sin, mais ou menus oinsá sentidu loloos husi kondekorasaun ida-ne'e? Kondekorasaun ne'e sentidu loloos ne'e maka ne'e rekoñesimentu, ne'e katak rekoñese katak ema ne'e halo buat ruma di'ak ba partidu i depois ba rai Timor. Ne'e mak importante liu. Husi rekoñesimentu ne'e mak bele mai direitu sira seluk, ne'e. Husi rekoñesimentu ne'e maka bele ema depois bele hetan hanesan patenteamentu, bele hetan direitu ida atu simu osan, mas ne'e la'ós importante liu. Rekoñesimentu ne'e hanesan atu ida de simu, aseita katak ema ne'e halo duni buat ruma ba rai ida-ne'e. Halo duni buat ruma ba partidu ida-ne'e. Ne'e mak importante. Ne'e mak ita dehan rekoñesimentu ida jenuínu, puru. Klaru ke ita kan halo ona rekoñesimentu, iha direitus inerentes. Ne'e katak Rekoñesimentu ne'e fó direitu ba ema ne'e atu hetan ida-ne'e, hetan buat ruma. Ne'e ita dehan direitus inerentes husi be rekoñesimentu ne'e. Maibé importante liu ba partidu maka ne'e. Nia simu katak ema ne'e halo duni buat ruma ba rai ida-ne'e. Nia terus ba rai ida-ne'e, nia fó, nia sakrifika nia juventude ba rai ida-ne'e, nia sakrifika nia família ba rai ida-ne'e. Prontu, ida-ne'e mak importante, ida-ne'e mak partidu tenke rekoñese. Señór Rogério, karik tuir ita-boot nia haree katak ida-ne'e duni mak merese Partidu Fretilin atu fó ba sidadaun hirak ne'ebé fó kontribuisaun? Klaru. Ne'e ha'u sente katak pasu di'ak ida ba partidu. I ha'u louva tebetebes desizaun partidu nian. Ha'u sente katak tempu to'o ona para atu halo duni buat ida-ne'e. Ami sira ne'ebé hahú funu ne'e, ami la'ós halo funu para atu sai boot. Ami la'ós halo funu para atu sai ministru, para atu sai komandante boot. Bom, iha momentu ne'e ami tenke hamriik iha oin duni. La preokupa de'it atu manán fatin ka atu sai boot, ha'u hakarak dehan de'it ba ita-boot. Sé mak informa ba ha'u dehan ha'u sai Ministru Defeza Nasionál? Iha momentu ne'e ha'u iha tinan 26 de'it, sai Ministru Defeza Nasionál ho tulun, ho tinan 26, imposivel. Maibé ha'u fila, ami bá tiru malu iha Bobonaro ho Indonézia sira, i ha'u kuandu fila to'o iha Dili, ita-nia saudozu António Carvarino Maulear maka bolu ha'u, nia dehan: "Kamarada, Komité Sentrál deside katak ita-boot tenke sai Ministru Defeza." Dehan: "Ha'u tenke sai Ministru Defeza? Mas ita-boot sira haree tiha ba ha'u-nia oin ne'e, ha'u bele sai Ministru Defeza? Dehan entaun ita-boot mak komanda forsa ne'e, nusá mak ita-boot bele sai Ministru Defeza?" Portantu, ha'u sente katak ne'e époka ida ke sei la repete tan ita-nia istória. Ami mesak foin, ami foin-sa'e de'it. Ha'u 26 anos, ita-nia kamarada, ha'u-nia kamarada Vicente Rais Sahe, nia Ministru Traballu há 24 anos. Sin. Señór Rogério, karik ita-boot iha konfiansa duni atu simu kargu ne'ebé iha hetan husi Partidu Fretilin iha momentu pasadu? Sira dudu mai ha'u simu de'it ona. Tanba ha'u mak kaer militár sira iha momentu ne'e, militár sira hotu ha'u-nia okos. Portantu, ita presiza ema duni ke iha forsa para hodi kaer Ministériu Defeza. Tanba Ministériu Defeza la'ós de'it atu kaer forsa ba tiru malu, lae, tenke organiza, buat sira-ne'e hotu. Infelizmente, ha'u sai ba iha liur, atu hodi kilat mai iha laran. Ha'u dehan ba ha'u-nia família, semana rua de'it. Ha'u reúne Estadu Maiór iha Kuartél Jenerál iha Dili, ha'u dehan semana rua de'it. Mas semana rua ne'e sai tiha tinan 24. Señór Rogério, atu fila fali de'it ba iha tempu pasadu, karik ita-boot sei lembra istória ne'ebé mak ita-boot iha tempu pasadu asume nu'udar Ministru Defeza, karik bele konta istória badak uitoan kona-ba prosesu ne'e? Bom, hanesan ha'u dehan tiha ona ne'e, ema bolu ha'u sai Ministru Defeza, dehan Komité Sentrál deside tiha ona, ha'u simu de'it, ne'e, ha'u simu de'it. Maibé ha'u lembra kuandu ha'u to'o iha uma. Iha momentu ne'e ha'u kaben tiha ona, ne'e. Ha'u kaben tiha ona. Ha'u to'o iha uma, ha'u-nia kaben kontente. Ha'u-nia banin sira mós kontente. Ne'e, afinál, nia sai tiha Ministru Defeza. Sira hotu la espera katak sai ministru. Bom, ha'u la hatene se sira la espera tanba ha'u hanesan komandante boot iha momentu ne'e. Naturalmente ke Komité Sentrál mós nia, iha nia desizaun ne'e, nia haree mós ba perfíl, ne'e. Tan iha momentu ne'e militár, ne'e. Kaer forsa, halo funu kontra ita-nia timoroan sira, infelizmente. Depois ba halo funu kontra Indonézia sira. Entaun, ha'u sente katak sira haree ba ida-ne'e, ba ha'u-nia kontribuisaun mós kaer malae sira, ne'e. Kaer malae sira hamutuk, halo mesak. Ami, ha'u kuandu ba kaer malae sira-ne'e, ha'u kaer ho be Sarjentu Hermenegildo Alves. Di'ak, Señór Rogério, iha momentu ne'ebá ita-boot asume kargu nu'udar Ministru Defeza durante tempu tinan hira? Bom, ha'u sai tiha Ministru Defeza, ha'u sira nomeia ha'u sai Ministru Defeza. Karik iha tempu badak de'it? Lae, ha'u durante tinan barak ha'u sai Ministru Defeza, to'o iha 80, hanesan ne'e, hanesan Ministru Defeza, ha'u halo vizita ba iha Xina, ha'u halo vizita ba iha Vietnam, ha'u halo vizita ba Kuba, ba Koreia, ha'u simu formasaun militár iha iha Vietnam, iha Xina, iha Angola, iha Kuba. Ha'u sente katak timoroan ida mesak be iha Timor tomak nia istória tiru mísil ne'e mak ha'u. La iha tan. Señór Rogério, haree fila fali ba ohin ita-boot nia prezensa mai iha ne'e hanesan eis-membrus Komité Sentrál, mas oinsá ita-boot nia pontu de vista ka perspetiva kona-ba diskursu husi Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin rasik, no mós membrus, atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nian iha tinan ida-ne'e, liuliu hodi fó hanoin ba Partidu Fretilin ne'ebé komemora tinan 40. Não, ha'u sente katak liafuan sira-ne'e importante. Ita halo polítika ne'e la'ós ba iha oin. Ita tenke hateke ba kotuk para atu sai hanesan referénsia de'it. La'ós para hateke ba kotuk para ita halo malu beibeik, ne'e. Sai hanesan referénsia para ita labele repete errus ne'ebé ita halo tiha ona iha tempu liubá ne'e. Agora, naturalmente ke ita demokrasia, ema hotu-hotu iha direitu atu forma nia partidu. Demokrasia tenke halo ho partidu. Labele demokrasia de partidu úniku, la iha. Fretilin partidu úniku durante tempu barak. I Fretilin rasik maka dehan katak rai ida-ne'e tenke iha demokrasia. Agora, iha demokrasia, iha buat ida ema barak, ema hotu la hanoin hanesan, ne'e. Agora, diferensas de pensamentu, diferensas de ideias, ne'e labele sai hanesan obstákulu ida para ita atu halo rai ne'e hamutuk. Ita tenke dehan katak unidade na diferensa. Na diferensa. Unidade no respeito à diferença. Ha'u sente katak buat barak oras ne'e Timor, buat balu iha Timor ke la'o seidauk di'ak. Ne'e prosesu ida, ne'e prosesu ida. Ita haree ba hanesan Primeiru-Ministru dehan, ita atu iha dezenvolvimentu tenke iha pás, tenke iha estabilidade, ne'e? Maibé mós tenke iha sentidu de responsabilidade, ne'e? Señór Rogério Lobato, karik to'o oras ne'e ita-boot nia haree tempu to'o ona, karik lideransa sira tenke fó importánsia atu bele koopera, fó importánsia ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Não, ita-boot hatene katak ha'u iha konferénsia foin daudaun Fretilin nian, ha'u apoia, ha'u apoia. Ha'u iha liur kuandu sira loke be polítika de nova postura da Fretilin. Ha'u dehan saida mak ida-ne'e. Ha'u ne'e sira, oras ne'e sira hamutuk ona, mas ha'u to'o mai ne'e, primeira coisa ke ha'u halo, ha'u halo reuniaun ho Sekretáriu-Jerál. Ami rua hasoru malu durante oras 3. Ami rua ko'alia, ha'u husu buat barak ba nia, nia esklarese, ha'u esklaresidu. I kuandu to'o iha konferénsia ne'e, ha'u rasik bá dehan katak ne'e dalan ida ke loos. Tanba ita iha demokrasia, se ita dehan halo de'it papél klásiku opozisaun, ita hakilar malu, hakilar malu de'it. Ita kuandu hatún ita-nia ema ne'ebé ukun ne'e, nia mós sente la di'ak, nia hatún ha'u entaun hein lai, ne'e. Entaun di'ak liu, se ita halo postura ida-ne'e, ita, só ke postura ida-ne'e mós dehan labele dehan ita haree korrupsaun, ita taka tiha matan. Labele. Ha'u sente ke Fretilin tenke aproveita postura ida ne'ebé foun nia halo ho governu para atu hatudu buat ne'ebé la loos. Ne'e. Dehan ba Primeiru-Ministru ita-boot, ami hamutuk ho ita-boot, mas ami hakarak ita-boot atu korrije ida-ne'e, ami haree ema na'ok osan ne'e mak barak demais, favór ida korrije tiha buat ne'ebá. Di'ak, ba dala ikus ne'e, Señór Rogério Lobato, karik ita-boot bele fó netik mensajen ikus relasaun ho kondekorasaun ne'e, liuliu ba sira ne'ebé mak seidauk hetan, atu nune'e Komité Sentrál Fretilin kontinua buka para atu fó mós onra hanesan saida mak ita-boot hetan oras ne'e daudaun. Ne'e prosesu ida. Ami dehan katak iha faze, iha faze ida. Ami komesa primeiru husi kuartéis ne'ebé iha guarnisaun de Dili nian. Kuartél Jenerál, Destakamentu Sanitáriu Baze, Polísia Militár, kompañia sira ne'ebé iha Dili hamutuk ho ha'u, halo kontragolpe ne'e hodi kaer malae sira. Agora, kuandu ami halo ona kontragolpe, loos de'it ku guarnisaun Dili maka adere ba asaun militár ne'e. Kompañia sira seluk husi interiór, SCASA 14, SCASA 12, SCASA 10, Eskuadraun Kavalaria número 5, Eskuadraun Kavalaria número 6, husi Atabae. Entaun, buat sira-ne'e liu, sira ema hotu-hotu ne'ebé fó nia kontribuisaun para atu harii FALINTIL, partidu sei fó rekoñesimentu. Ne'ebé, labele hanoin katak dehan ami haluha ona, dehan ami sira-ne'e maka hakarak de'it be buka rekoñesimentu ba ami, ami haluha tiha sira seluk. Pasiénsia uitoan, tanba ema barak, ne'e ema rihun barak. Rihun barak mak ohin ne'e presiza simu rekoñesimentu ida-ne'e. Ne'ebé, ha'u husu pasiénsia uitoan de'it. Obrigadu barak ba señór Rogério Tiago Lobato ne'ebé fó ona tempu mai ami hodi dada lia. Muito obrigado. Dala ida tan parabéns ba ita-boot ne'ebé hetan ona kondekorasaun, rekoñesimentu husi Partidu Fretilin rasik.